Tumakder tayo amin kakabsat. Pasangbahayen, pasangbayen tay natanuk nga apo. Pasangbahayen, pasangbahayen, pasangbayen tay natanuk nga apo. Daytoy ti aldaw nga inaramid mo, nagasat nga aldaw kada ka
matattao kaputayat mo ken parabur mo agyaman kami ken ka o Dios nga Apo iti aldaw nga inaramin mo nagasat nga aldaw kada ka matattao kaputayat mo ken parabur mo agyaman kami ken ka o Dios nga Apo weni kang tami panagyaman mi tanapili daytoy ilimi weni kang tami panagyaman mi tanapili daytoy ilimi daytoy ti aldaw nga inkedeng mo naragsak nga aldaw kada kam nga anak mo kaputayat mo ken parabur mo ngarut agyaman kam ken ka Apo iti adu weni kang tani panagyaman mi tanapili daytoy ilimi weni kang tami panagyaman mi tanapili daytoy ilimi. Rugyan tayo, dahito panagdaydayaw tayo, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Ni Apo Isus tartarigagayan na tayo, asumurot ken kuana, numan pa'y narukop, nakapsot tayo, ado dagiti pagkurangan tayo. Tarigagay na nga tayo, isurot tayo ken kuana ti puso, tinakem ken panunot tayo. Sumurot tayo nga rod iti kenkwana, dahito managayat, manangaa si a Diyos, itid tayo kenkwana ti amin tayo. Dalusan tayo pa'y ti panunot, ti kararwa, kennakem tayo, pagbabawyan tayo dagiti basbasol tayo, tapnad dapan nakaikari tayo ang makiranod, kadagiti nasantuan a misteryo. Iti si bababawi anakem kunatayo, agkon pesarak, iti Diyos sa man nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid ken liway ko, basol ko, basol ko, basol ko unay, iso ngagpakpakaasyak ken Santa Maria ngagnanayon a Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kuma, ti man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Mga sikat
ti panagnak na kemda. Nailangitan nga Ama, daydayawen ka, agrubab kang kemda, agyaman kang kemda, kapoy di dayano, tanay langitan, nati Diyos sama, ti kangatwan, gloria ti Diyos anak, anay langitan, gloria ti Espiritu, anak santuan, gloria ti Diyos, ti kangatwan. Apo Jesucristo, bubugtong anak, Kordero iti Diyos, anak ti Ama, unasen ti basbaso, ilubo, asyan na kami, awatem to'y ararami, si tutugaw, iti makanawan ti Diyos Ama, kasyan na kami, denggem to'y ararami, gloria ti Diyos Ama, ti kangatwan, gloria ti Diyos anak, anay langitan, gloria ti Espiritu, anak santuan, gloria iti Diyos, ti kangatwan, gloria sana, gloria alleluia, gloria sana, gloria alleluia. Santo, di gloria, ti Dios ama. Amen, amen, amen. Kumararag tayo. O Diyos, babaen tagrasyam, pinagbalin na kami nga anak mo, tapno agbyag kami iti sidong tiranyag ni Kristo. Ilisi na kam kadi iti amin ariro, ket aramidam nga agtaeng kami iti sidong tipodno. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagariken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na adaw ti umunalit
libro dagiti arari. Kinunati Apo ken ni Elias, ikonsagrar mo ni Eliseo nga anak ni Safat at taga Abel Mehola, amang sukat ken kwa a profeta. Pimanaw ni Elias ket nasarakan na ni Eliseo nga agar-arado. Adda sa nga 12 paris ana isangol abaka sarsarunwen ni Eliseo ket pagar-aradon na ti maudi a paris. Inikat ni Elias ti kagay na ket inkabil na ken ni Eliseo. Pinanawan ni Eliseo dagiti baka na. Sana kinamakam ni Elias ket kinunana ken kuana. Inakman pay agkan dagiti naganak kanyak akas pagpakadak kadakwada ket kalpasan na sumurot akto ken ka. Ala agsubli ka ngarud insungbat ni Elias. Saan ka lapdan? Napan ni Eliseo iti yanti sa nga paris anay sangol abakan na. Pinartina dagiti baka sana linuto ti karneda. Inaramat na dagiti sangol akas pagsungrod. Inted na ti karne kadagiti tattao ket kinanda. Kalpasan na, sinurot na ni Elias ket nagserbi ken kuana kas katulungan na. Tisaw ti Apo. Nagyaman tayo ti Diyos. Si kalaeng o Apo ti adda kanyak. Si kalaeng Apo ti adda kanya. Sa lakniban nako, Diyos, tasika ti pagkamangak, kunak iti Apo, sika ti Apo, naggapuken ka ti amin animbag nga adda kanyak. Si kalaeng Apo ti adda kanya. Daydayawek ti Apo ta idaldalan nak, uray ti rabii patigmanan nak, ti konsensyak. Kanayon na sila lagipak iti Apo, asideg kanyak ket awan ti pakananwak. Apo ti adda kanya. Iti kasta, napnuak iti rag-uken ragsak, ket kanayon anatalged ti riknak. Gaputa di mo'y tulok, mapanak iti lubong dagiti natay. Di mo met ipalubos, nga grup sa natulnog nga adipen mo. Si kalaeng Apo ti adda kanya. Isurum kanyak ti dalan, ngagturong ti biyag, ti kaaddam kanyak, punwennak iti ragsak. Ket titulong mo mangted iti agnanayon arag-o. Si kalaeng o Apo ti adda kanya. Ti maibasa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Galacia. Siwayawaya tayon, winayawayaan na tayo ni Kristo. Agtalenaed kayo ngarud akas na wayawayaan at tao, ket saan kayon apatagabu. Itibiyang yu kakabsat ko, naayaban kayo nga agwayawaya. Ngem saan aday ito'y awayawaya ti paggapuan yu, amang pagusto iti dinederrep at arigagay yu. Agtitinulong kayo ket di, gapu iti ayat. Tamadagup ti entero alinteg iti maysa abilin. Ayatem ti padam a tao akas iti bagim. Ngem nukas kayo la kadagiti animal nga agdidin nunur, ken agdidin nangran, agannad kayo, amangan, no agiinibus kayo. Daytoy ti kayat ko asawen, paidalan kayo iti espiritu, ket diyo pagustuhan ti tarigagay ti kinatao yu. Tamaibusor ti tarigagay ti espiritu, iti tarigagay ti kinatao. Maibusor met ti tarigagay ti kinatao, iti tarigagay ti espiritu. Agbinusor dagitoy, kayat naasawen, diyo maaramid ti kayat yu nga aramiden. No idalan na kayo ti espiritu, saan na kayo nga iturayan ti linteg. Tisa o ti Apo. Nagyaman tayo ti Diyos. Agsauka kada kami, silaom kad pampanunod mi. Ikateme ti dua-dua mi, sisasagana ka
pudno adalan, ikayat mo suruten mi, ket di na kang abaybayan, intayamin ikanta. Alleluia, Alleluia, intayamin ikanta. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ti Apo adda kumakada kayo. Sa kumamit kan. Di pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Lucas. Gloria ti may pahiken ka wak mo. Idi umasidigan ti aldaw apan nakayuli ni Jesus sa dilangit. Inkadeng na amapan ijay Jerusalem. Pinauna na ti sumagmamano a tao. Napanda iti may sa abaryo ijay Samaria. Tapno isagana da ti amin a masapsapol. Ngem dagiti tattao sadyay sa anda nga inawat ni Jesus. Tanalawag amapan ijay Jerusalem. Idi makita daytoy da Santiago ken Juan nga adalan. Kinunada. Apo, kayat mo nga awagan mi a bumabati apoy sa dilangit, tapno uramen na ida. Sinango ni Jesus dagiti adalan sana binabalaw ida. Kalpasan na pinapanaw da anapan iti sabali a baryo. Idi magmagnada immasideg ti may sa alalaki ken Jesus. Sumurotak ken ka uray sa dino ti papanam kinunana. Adda rukib dagiti musang ken adda umok dagiti tumatayab. Ngem awan pagiddaan ken paginanaan ti anak ti tao. Insungbat ni Jesus. Kinunana iti sabali a lalaki. Suruten nak. Ngem kinuna ti lalaki. Apo innak mampaipunpon ni amak. Kinuna ni Jesus ken kuana bayam dagiti natay amang ipumpon kadagiti minatayda. In kakit di ikasaba ti pagarian ti Diyos. Adda manen sa bali anag ko na ken Jesus, sumurotak ken kaapo, ngem innakpay ka di agpakada iti pamilyak. Kinuna ni Jesus ken kuana, ti mangrugi nga agarado atalyaw iti likodan na, saan ama ikari iti pagarian ti Diyos. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may pahiken ka o Kristo. Good morning. Good morning. Ado na kitay agbuy-buya ti live streaming tayo makimismisa kay ibagbagak kadakwada ngano i-announce kayo kararag amin nga maki-attendar ti live streaming wano agbuya kalpasan na makipagkararag kayo. Tako na damot ka shout out kami mat Father haan nga vlog datoy nga dete i-shout out makipagkararag kayo. Kaya idi na ibaga nga imay ti Isabela, kung naktada di magas idi nga bisita tayo, na ibaga ti Isabela, kalingga kada kon. Ay, orida kami mat. Iti Manila, orida kami Apo, iti Papua New Guinea. Kita Papua New Guinea, adapay makimismisa kada tayo. All over America, California, Hawaii, makikukwada ka, ibagbagak, ala makipagkararag kayo. Ikararagan mi dagita concern nyo akas parokya, dagita pampamilya, dagiti problema, dagiti totook, dagiti dati abroad ta. Tilangor pakanggaganda mo ti Ilocano ka dito, dagiti mismisa tayo, tumawag da pamilya da na iya dayuda iso nga narigat. Narigat yasa sa aden da kada kay amin nga makimisa manen. Ala nakaraman kayo ditoy misa tayo. Sa dino man nga lugar diti Pilipinas kenti abroad balasyo tao nakaraman kay amin Apo nya. Napangkam nag-retreat ngiti papadi amin nga papadi malaksid dagiti day schedule na kinlalakay ken masakit. Napangkami ijay Cavite, Alfonso, medyo asideg ijay Tagaytay. Kamayat daytoy retreat mi ta di jinangted kada kami nga padi matlaeng clinical psychologist ket impalagip namanen dagiti pagkapsutan dagiti pagkurangan no apaya nga
uray padi ka addalat talaga tay pagkurangam, uray obispo ka, uray madre ka, uray datay amin, addalat ta pagkurangan tayo. Iso nga uray padi, adulat ta kasla adda padi nga hanga mauawatan ti kayat na, kasla agregla ka na yun nga datay agpupudot, adda padi nga hamo maidrawing, uray no Michelangelo ha maidrawing teropan, nga danto papadi mo nga, basta, kay bagbaga na DJ nang kada kami tirit-tirit nga nudad-duma, uray na taengan tayon. Ado dagitay baklod tayo, anya dagitay baklod tayo. Dagitay experiences tayo, idiubing tayo, gaging gana tata, nohaan tayo nga iproseso, apektaran na tayo pailaeng. No rineject da ka idi, tatan na medyo marinam ti rejection, oray nga nang runa tapadi ka, anondak nga kayat di, hangkay mo nga misaan. Daga kasi, rejection nga ro, yari nana. No na, ri na ti mapabainan, mabalin nga, managbabain mo tuwan no managpabain. Ado dagitay inadadal dagitay ibagbagada. Uray kada tay amin lang ada kami. Kinagmayat DJ series retreat na palagi pang kami manan kakunana DJ retreat master. Actually haam mga da kay timang biktima kunana. Actually da kayo ti biktima. Stop blaming yourself. Sardengan yun na pagpabasulan ta bagbagi yun no inya dagiti nga padas. Actually da tayo ti biktima kunana. Kanuhaan tayo maakceptar, haan tayo mapakawan, haan tayo maiproseso, agbalin nga mari na dagiti sa bali nga tao. Dijay madi nga adda nga bagbagkaten tayo. Dagiti biases tayo. Asjay. Ket mayat met isu nga adda dagiti tattao, uray awan ararmi den di tao, kasla kagurguram kadam irita ka. Apaya either kais-istal na ni nanang mo, wano ni tatang mo, wano ka arrobayo, wano kais-istal na ni katugangam nga hanga mangayat nga mangin manugang king kaidi, nasaktan ka, kasla mairi, kasjay, ibagbagana. Kamayat mo, dijay retreat mi. Kagapot adda free time mi, ti may nga malam, napangkam nagdigos tadda swimming pool na dijay, retreat house. Naunag no kargaan da, ngam kagudula ang pagatenged, kanyak Ket aglalangoy kami di may nga padi na laing ta at the basic na ti langoy. At the goggles na at daya goggles may mga idyo ubbogmot ka ori nakaliblibag ka mataem at akapi kada kasta ta aging nga nakalablabagan to tamatamon at daya kas Jamie mat. Nalaing adda muna ti dolphin nya backstroke kada double ko kung kunana daya butterfly muna kasi kas jay. Di mo may isa tilangoy na, iso kas labarko. Indumog na di ulonan, kumanabtuog, jili ko na libog, di mo umalalis. Kunaka, bakas jay ka, angkas to ilalangoy ko, nagasidag. Kas anong oras na di baybay? Iso nga di aglanglangoy, di baybay ko nana. Siyak mat, awam mo nagisuro. Kas ano ti pa nagpractice tilangoy di ayan me. Idoron da kay yen tinaunag makaammo ka biyag mo. Kas jay ayan me, detay agiin na nga kami di ubing kami ilibas da ka nga idoron agtongtong labkat jay. Umay da ka pa imamagtap na makasursuro ka. Iso nga tilangoy ko ako langoy ti tokak. Iyo koy admo mo hamba nga bayak anya mata pa nang kita yo kanyak kalabayak magaputabot tiyogak kaslalangoy ti bayak kung kunala di ubo mo. Amot langoy ti tokak mo tilang basta maisalakan ko bagbagikon kung kuna. KJ agdigdigos kami adda nakita nga host nga naipakas diyan naipaigid nga naipangato adda jay mo anti swimming pool. Host in Ilocano ya kamo sipon. Kakunak apay inya dayta. Tawam mo ti swimming pool di ayan me libtong nga rod ti swimming pool me. Kakunada dayta ti pagdalos. Isits dan, ikabil na di unagan, kunutan na amin nga rugitan, kunana. Kapampanunotag habang aglanglanguyak. Nagsayaat ko man dati pa nag-retreat tayo. Adda ko mapagkunot. Nga kinunot dan ka inikat na amin nga sakit tinakam mo, amin nga bad experiences mo. Dati ko kunamlat nagtadraga sinuloy na ka, amin nga guram, amin nga sakit mo, amin nga hamukayat king ka. Dati ko nagsiat ko man no pinakunutan na kanta retreat master ka. Nayatan. Nadalusan ka, naghawid kan ka, wow, fresh. Nagmayt siguro na dapag kunot ni Apo Diyos nga kasya niya.
Umay ka makimisa ka, agpakunutak man apo, ikatam amin, sakit tinagom ko, ikatam dato'y uban, tapno nangisit tula tabuok ko, ipakunot ko ni bakit kon kaburara. Na napigpig sa pool na ngayon ka, nilakay ko, ipakunot ko mamarta, ay awang kan ipakunot ko amin niya kaarubak, nagtatakaw ti rabong, ipakunot ko, amin nga kita, nagmaya ngatan. Dahil sakit tinakam mo, idi na ikabang ka, sakit tinakam mo, idi pailaang, dahil kagurguram nga apay hanggang makapagkatawa nga nasayaat, tagun-gundawayan na ka, nagsiyat nga tata, ikatam amin nga problema, kinunot na ako kunana ko, wow, mayat siguro niya. Nuti ko nakada ko magatang nga pagkunot ti kasjay ka, igasto ako mga tanay, yurno nga Jadi kada makariingat ti bigat ka kunotem amin. Nagita sulpeng nga sakristan isudak kunotem mo. Ay ipakuno nagmayat nga ta kung kunak. Taapa nya ngamin dagijay. Wen nga agpayso ka kabsat. No ngamin kala dito isusurot tay ken ni Apo Jesus nga ibagbagana. Sumurot akking ka kunana ka adda umok dagiti musang. Adda umok da ay adda rukib dagiti musang adda umok dagiti tumatayab. Ngam awan pagiddaan ti anak ti tao kunana. Sumurot ka kunana kinji maysa innak mampay agpakada kininanang ko. Ti tao nga agarado nga atalyaw haan nga nalinte ay haan nga maikari. O sumurot ka kanyak kunana ka innak mampay ipunpon. Dagiti minatay ko. Let the dead bury the dead kunana met. Nya kay bagbagana diti kakabsat nga ti isusurot tay ngamin kin ni Apo Jesus no dadduma. Kaslatay la dagitoy naayaban. Ado dagitoy pakarikutan. Innak mampay mahunpon. Innak mampay agpakada. Kasi magkanya tayo. Agserbi ka. Aguray man Apo apaya madi nasakit. Adagarod na asidag nga gayam ko. Nag-message kunana hanga tagad parokya tadi yon tuman beroken no sinnaw. Nya ta chismosa kay nga rod. Agikatak sa nga lektoren, Apo, kunana. Apaya? Adot pa kaupayan. Apaya nga kasumuron lata, madi Apo agkita. Di nga roti ri-ri-inaen na. Kakunak kanya na, hamo imis-message sa amo nga itaw-tawag, umay kanto ta agpatang-tanga personal. Kayso nga apay nga makapagserbi. Gapo di sakit tinakam nga mang bagbag katen na. Apa yang ahan na maitid bagina adda bayas iso da ko matinagdanas ko mga ipakunot niya ikatuman Apo dap na awan ti bayas ko nagmayat ko no daddu makas jemot kanya tayo sumurot kay kanya kunana nya ti surutan tayo apay ti kunayo ti panangiwaragawag ti ebanghelyo sumurot tayo amin kanyakon agbado tayo amin nya kaya ayo brown wenno porawon agsaka-saka tayo agbaklay tayo ti cross manipod sina ito tagudinan tapno na isalakan tayo agrosaryo tayo ta highway haan ang mga kasjay sumurot kay kanya ti kunana go spread the good news anya ti good news ti ayat ni Apo Dios therefore ing kaagayat anya mangigaw-gawid kanyam nga rod nga agayat iso da ipakunot mo kung Apo Jesus adda sakit tinakam. Anya mangigaw-gawid king kang haan nga makapagragsak iso nga peke nga rod ta isem mo. Apaya adda garod bayas mo. Natangsitan ka ta si kangarod ti katatangsitan iji barangay yo adda nangartap kanyam nga mabalen. Masapul asyak. Mestraak. Kanyan ron na mestra ka. Papadatay mo lang agtatakaw ti marunggay. Mestro ak wongarod gagyamang kami ti mestro ka apay masapol nga sikat ti mestro no mestra wenno anyaman ti adal mo sikat ti katatangsitan haan sika kumaati ka papakumbabaan sika kumaati kadadalusan ti biyag sika kumaati pagtuladan kadi nga ron na dadduma apay nga hantay makapagragsak apay nga hantay makapagayat no dadduma kadagitoy pati mang pasakit kanya tayo saksakit tinakam mo, problema amin nga, apom, kakabagyam, kakabsat mo, nagado apang panunutam, di ka pa'y makatortorog. Kagsakit ka nga talaga. Kinagmayat ko man na detay, di bilag ni Apo Isusan ka, Apo, itid ko man la amin ng, guyodem man la amin ng, tapno, agnam ay dahi nga biyagan. Nagmayat ko man, di pa nagserbi tayo ka, mapangkan agserbi, ikatam dagiti bayas yesan,
Ure adda ka trabahuam, ure adda ka kaorganisasyonam, nga hammo kaalaan ka, kaya na ko mga punasan tapno agbiag ka nga si dadalos, nga si raragsak. Kala di kalman, apo nagdadalos mo dagitay mother butlers, apo maya mo tikat katawa dagay daduma kapalpaliiwak mo, nasayaat ano dagay group 1 kahan nakaapa di group 2. So di ka, ure ka no may kay agdalos no, adda mo ilabayas na wono adda madina ka. Kadi di ko mangay, wagas ti panagbiag tayo kaawan ti sawsawer na. Puro nga agay ayat, puro nga agbibiyag nga maited ken ni Apo Jesus. Agtrabaho ka kaawan ti switik na awan panagulbod na. Tumulong ka kinikabsat mo kasi dadalos nga awan ti bayas na, awan sakit na kem na. Iso nga nagganas ko mano, adaman amuyo nga aglako ti pagkunot ka dagiti problema sakit tinakem ka, iurnungan tayo man. Tapno malpas ko man. Taamin tayo mat. Nataengan, agkabanwag, ubing, sa bagay dagiti ubing kan na pay launay nga ko dagiti tanadalos pay laeng. No datayo no dadduman ang runa no habang matataengan tayo, umad-adu mo no hantay may i-process, umad-adu mo di bagbagkaten tayo, mangpadpadagsen ti biag tayo. Iso nga haan tayo nga nasaya, haan tayo makapagserbi nga nasayaat, haan tayo nga makapagayat nga nasayaat, haan tayo nga naragsak nga agbibiyag. Iso daytoy ko na nasurutin na mabuteng tayo nga sumurot ken ni Apo Jesus no adula unay dagiti bagges tayo. Adula unay dagiti bagbagkaten tayo. Katibilag ni Apo Jesus, bagay Dios isuna. Tibilag na kaya na nga punasen, kaya na nga guyuden dagitoy. No italek tayo ken kuana, no mamati tayo tibilag na kaya na nga punasen dagitoy, tapno agbiag tayo asiwaya-waya. Haan nga nakabalod ka dagiti nakairot. Di pa nagbiag tayo, di ka pa'y makaanges. Apaya, sakit tinakam ditoy, sakit tinakam ijay, apal ditoy, apal ijay. No, di ka pa nagapal. Nagados sakit mo, high blood. Anya na kita yung sakit yun. Sakit tingipan, sakit tiyan, arthritis, para uric. Anya ba na kita yung sugar? Imun una magamin yung sakit tinakam. Kakaya na ang punasin ni Apo Jesus dati na itutay keng kuana. Iso nga nagsayaat ko mga rod. No tibilag na, amin nga nakimisa tata. Sulnutan ni Apo Jesus, guyudan na, imagine nyo, guyud na aming nga saksa, di pa nagadumas sakit ng timan na ornong aming kanyanan. Naguyud kaya na ko mga guyudan, dinagmayat ko madajiri na nga, agawid ka ka, nawaya-wayaan ka. Itinagan ni Apo Jesus ka na itid mo aming kengkuan nga problema ka, narukatan ka. Nagmayat ko man niya. Alam madamdama, kitain nyo daw, picture nyo taro pa yung tatakin, inton malpas timisan, no? Isupay lang nga, isuta irot na tamisuot mo. Ay, adupay. Ngam no kayam ti umisem nga agbiag nga nawaya, ala ited tay ken kuana ti amin tayo. No man pay nakapsot, no man pay narukop tayo, taawan ti nadalos, no man pay agkara itibkol tayo iti basol. Ni Apo Dios haan na nga ibaga nga baybayan na tayo. No hantay kabaulan daytoy ti gundaway agkamang. No marigrigatan daytoy ti gundaway agparintumang nga agkamang. Ipaduyak-yak tayo ti pamati. Mamatiak iti maymay sa Dios. Ama aman nakabalin amin. Anamarswa iti langit ken daga. Ken kadagiti amin na makita, ken di makita. Inti may sa nga Apo ana Hesu Kristo, Bugbuktong anak ti Diyos, nagtao di ti Ama, isakbay ti amin na tiyempo. Diyos na nagtao di ti Diyos, silaw ang nagtao ti silaw. Napaypay so Diyos, nagtao ti napaypay so Diyos. Nayanak sana na paraswa. Diyos sa kasmit laing iti Ama, ket gapuken kuana na aramid dagiti amin nga da. Gapu kada tayo at tao, ken gapu ti panakaisalakan tayo. Imulog ang nagaput sa dilangit, ket nangalay ti bagina iti tiyan ni Virgen Maria. Ti panakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin na tao. Kastamit ang nalansay ti krus, gapu kada tayo. Idi pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutu ket na itanem. Nagungar ti may katlungal daw, kas palawigen dagiti nasantuan na surat.
Imulit sa dilangit kes lugaw ti makanawan ti Ama, umay tumanen na si dadayag, tapno komen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamatiak met ti Espiritu Santo, nga apo ken bangbangted iti biyag. Iso agtaod ti Ama ken ti Anak, ken pagrukbaban ken daydayawen ama itimpuyog iti Ama ken iti Anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamatiak met ti Iglesia maysa, Santa, Katolika, ken Apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maysa bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnama iti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong amasakbayan. Intay umararaw ti managayat nga Ama, tani Apo Isus awawisen na tayo nga agbalin, nga napudpudno nga adalan na, at ito'y nga rin nga si Papa kumbaba nga umararaw, tapatgan na, dagiti dawat tayo, ket tulungan na tayo, nga agbalin anapudpudno nga adalan, ket iti tonggal panggep ko na tayo, Apo ipakitam ti dalan mo kada kami. Apo pakitam ti dalan mo kada kami. Idawdawatan tayo ni Santo Papa, dagiti obispo ken papadi, takanayon asuroten da ti dalan ni Jesus, akas maysa anaimbag a pastor, ken mapudnuan da iti kasasaad da akas adalan, kumararag tayo. Idawdawatan tayo dagiti pangulo, dagiti naduma-duma a nasyon, tapno aramaten da apagimbagan iti amin, dagiti na ipakumit kadakwada at turay, kumararag tayo. Idawdawatan tayo dagiti agnayangay nga agpadi, tapno ti Diyos ti kanayon amang tarabay ken mangidalan kadakwada nga agtulong tinakaya banda, kumararag tayo. Idawdawatan tayo daytoy agimong, tapno agbalin tayo a modelo tinaimbag nga aramid, ket makapudno tayo kadagiti annong tayo kas adalan ni Jesus a Kristo nga Apo tayo, kumararag tayo. Idawdawatan tayo dagiti pamilya tayo, kakabagyan ken karuba tayo, tapno ragsak talna ken panagayat ti adda kanayon iti sidong tayo, ket maipakita tayo nga adalan na tayo ni Apo Jesus a Kristo, kumararag tayo. Agulimek tayo, hintay met dawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay met karkararagan dagiti kakabsat tayo, adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo ipakitam ti dalan mo kada kami, Ama dawaten mi adenggem, ket patgam dagitoy nga araraw mi. Pagbalinan na kam anapudno nga adalan ti anak mo, iso ang makipagbiag ken makipagari ken ka, ken ditimpuyog ti Espiritu Santo, may sa Diyos nga awan ti inggana. Amen. Impay mo kada kamapo, di na Diyosan nga ayat mo, biyag mo tinanubot kada kami, darambagi mita idaton mi, sapay kumatamay kari, dagito'y asagot mi. Nagtaot kaunggan puso mi, to'y ayat ken kay sagot mi. Impay mo kada kamapo, di na Diyosan nga ayat mo, biyag mo tinanubot kada kami,
mitaidaton mi. Naglakam kam amin tiragsak, yaman in kam iepkas. Sagot mi tinapay ken arak, nanumungem napnuan ti ayat. Impay mo kada kam apo, di na Diyosan gayat mo. Biag mo tinanubot kada kami, darambagi mitaidaton mi. Sapay kumata may kari, dagito'y sagot mi. Taot kaunggan puso mi, tuy ayaken kay sagot mi. Impay mo kada kamapo, di na Diyosan gayat mo. Biag mo tinanubot kada kami, darambagi mitaidaton mi. Di Diyos sa may kuman, tuwi daton mi ketawate mida. Sapay kumata may kari, amay daton tirabaw ti altar na. Daytoy atinapay nga isagot mi ken ka, awan ti dayaw na, awan ti libnos na. Di amay kari, amay daton ti padaya, mapagdaydayaw mi ken ka. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paayo pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet na pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. O Diyos ipaay mo ta grasyam babaen dagiti sakramentom aramidem kadita babaen tinasantuan nga Eukaristya mapudnuan mi ti agserbi ken ka gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo. Basta kumamit ka. Itag-ayo dagita puspuso yo. Andadan istag ay iti Apo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. May kari kitrumbeng. Pudnoonay amay ikari kat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin kat agnanayon a Dios. Tabigbigen mi apakaitanukan ta gloriam. Asika a Diyos adi matay saranayom ti tao ana ikari amatay ta idinarip kanen ti langit iti managbasol a tao impaay mo ti panangisalakan mo babaen tinasantuan a kinatao ni Apo mi a Heso Kristo ket gapo ken Kristo agdaydayaw itadayag mo ti ehersito dagiti angheles isuda nga agraragsak nga agnanayon itasaklang mo ket dawaten mi ti ipalubos mo kuma ta itimpuyog mi met tinakurapay atimak mi kat konami adi agsarday. Santo, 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 iti Apo, a Diyos dagiti amin napaswa, di langit ken dagan apnuda, iti pakay daydayawan.
Pudnoon ay apo abiig ka kinasanto, ket maikari ken daydayawen da ka dagiti amin na parswam, gapo ken Heso Kristo nga anak mo ket apo mi. Babaen ti pannakabalin ti Espiritu Santo, biagem ket pasantuem dagiti amin nga adda, ket di mo sardayan ti mangurnong iti ili nga agpaaiken ka. Ta iti kasta, manipod iti lileggakan ti init, agingga iti lilennikan na, maidaton itanagan mo, tinadalos a sakripisyo. Agpakpakaasi kam nga rodken kaapo, tababaen ti bilag ti Espiritu Santo, pasantuem kadda iti adaton nga iroknoy miken ka tapno makonsagrarda, ket pagbalinem ida, abagi ken dara ni Heso Kristo nga anak mo ket apo mi, iso anang ibilin, arambakan mi dagitoy a misteryo. Ta iti daydi rabii, apan nakayawat na amatay, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, binindisyonan na, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na, ket kinunana. Alain nyo ket mangan kay amin iti daytoy, ta daytoy ti bagik, isa mayawat to, a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida, nangala iti kalis, nagyaman manenken ka, sana inted kadagiti disipulos na, binindisyonan na, sana inted kadagiti disipulos na, ket kinunana, alain nyo ket uminom kay amin iti daytoy, ta daytoy iti kalis ti darak, dara ti baro, ken agnanayon atulag, iso a maibuyat to, a maipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan yo daytoy, apang ilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Tunggal iti daytoy, At tinapay mangan kami, ket iti daytoy, akalis uminom kami, iparangarang mi, ti ipapatay mo, apo aging gaiti, yay mo. Ita nga rod apo ilagip mi, ti makaisalakan na panagtutuok ti anak mo, ti nagloryaan na panagungar na ken ti yooli na sa dilangit, ket kabayatan di pananguray mi ti maudi ayaay na, idaton mi apagyaman ken ka, daytoy si bibiyag ken nasantuan a sakripisyo. Kitaem kad apo daytoy daton ti iglesyam, ket iti pan nakabigbig mo iti daytoy a sakripisyo, a kinayat mo amang ikapya kada kamungken ka. Ipaay mo kadi ada kami amataraunan, iti bagikan dara ti anak mo, mapno kami iti nasantuan nga espiritu na, ket agbalin kami amay maysa abagi ken espiritu iti sidong ni Kristo. Pagbalinen na kam kuma ni Kristo nga agnanayon adaton nga agpaayken ka, ket pakiragpaten na kami iti kinagasat nga ipatawid mo, ket makiranod kami ken naenggasatan a Birhen Maria, kadagiti nagasat nga apostoles mo, ken kadagiti amin asa santo, babaen di panangidawdawat da kada kami ken ka, namnamain mi asitatalek ti di agsarday apan nakatulong mi, dawaten mi apo taday ti asakripisyo, apagtaudan ti pan nakaikapyami ken ka, degdegan na kumati kapya, ken pan nakaisalakan ti sangalubungan, pasengkedam kat ti pammati ken ayat ti iglesyam, amadamang agdaldalyasat ditoy daga, pasengkedam kad ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi, ken ti kadagupan ti ili at tinagikwam, denggem kadmet asi aayat, dagiti karkararag daytoy a pamilyam, iso a kinayat mo nga aggigimong ditoy saklang mo, maanadong mo, ipaay mo kad ta panangaasim kadagiti amin nga anak mo, ana isaya-saya iti sadino man adiso ditoy daga, ket pagkaykaysaem ida, kastamet nga ikakaasim mi dagiti kakabsat mi a pimmusayen, ken dagiti amin a nakapudno ken ka, ket pimmusay dan ditoy abiyag,
Ipaay mo kad nga aya, taawatem ida iti pagarian anam namaen mi, apaka itipunan minto, ken pakairanudan minto, ti agnanayon agloriam, gapo ken Kristo nga apo mi, iso apangigapwam amang ted kadagiti amin nga imbag kada kami. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mekan kama nakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Hintay umararaw iti Ama, ket lalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Sa dilangit, madaydayaw tinagan mo. Dumteng kumati pagarian, matumpar kumati na kemo. Ito'y daga sa dilangit. Iten kadakang ialdaw ditoy, di kanemi, di patinayong nga aldaw pagkawanem, dagiti basbasulmi, kasmet kuma, iti pamakawan mi, kadagiti men nakabasol, kada kami. Di na kami ay bayan, nga uban dulot, iti suliso, ket di salakan naka. Iti dages. Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi, ken iti yaay na Hesus Kristo anang isalakan kada kami. Kukuwang tituray, di panakabalin kendaya, iti ay nanayon na di tuwag saray. O Apo mi Hesus Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapukan niyak ti ited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasta kumami. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay aming kapya. Yeah.
ampunas basbasul ilubong. Apo mga asika, Kordero ti Diyos sa mangpunas basbasul ilubong. Item kadakang ti kapya. Adtoy ni Apo Esos, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may kari nga may kakanyak, gamti may salaeng asaom, mapaimbag tontoy kararwa. May kumani ka man, O Diyos ko, amin amin na parikot ko. Tasikalae, O Apo, tiyam mo ka makatulong to'y mo. Umay kumani ka man, O Diyos ko, darasi unay abiyag ko. Tasikalae, O Apo, tiyam mo ka makatulong to'y mo. Agpasagak nga rut ken ka, tawan sa bali pimananam naman. Tarakupen na nga rut tala, sakbay nga inak maiwawa. Agpasagak nga rut ken ka, tawan sa bali pimananam naman. Arakupen na nga rut tala, sakbay nga inak maiwawa. Umay kumani ka mang Diyos ko, nalukoy unay abiyag ko. Tasikalae, O Apo, tiyam mo ka makatulong to'y mo. Umay kumani ka mang Diyos ko, napulko kunay abiyag ko. Tasikalae, O Apo, tiyam mo ka makatulong to'y mo. Agpasagak nga rut ken ka, tawan sa bali pimananam naman. Arakupen na nga rut tala, sakbay nga inak maiwawa. Agpasagak nga rut ken ka, tawan sa bali pimananam naman. Arakupen na nga
Tatta Domingo dagiti formation dagiti agad-adal ti kinapadi ken dagiti papadi indawat ti simbaan nga maaramid ti second collection para iti formation da ket obligasyon tayo nga laygo ti mangtulong dagiti agpadi tano awanda no hantay ang paadal awam met ti agserbi kada tayo iso nga maaramid ti second collection para kanyada para kadagiti agad-adal tapno addan tumet la agserbi kada tayo. O Apo Jesus, sumay ka. Dito'y puso kag naed ka. Ikutan to'y biyag ko ken karaharwa. Tapno diak to may sinaken ka. Iturong nakadwa po. Tarabaye maladay to'y numo. Tapno agserbi akasipupudno. Aging gatong palto'y biyag ko. Tati ayat mo isuwa po ti biyag ko. Ket ti asim isuwa po ti kiret ko. Ket ti bilin mo isuwa po ti bagnos ko. Ngagturong kinapudno. Tati ayat mo isuwa po ti biyag ko. Ket ti asim isuwa po ti kiret ko. Ket ti bilin mo isuwa po ti bagnos ko. Ngagturong kinapudno. Kumararag tayo. Ipaay mo kad Apo taday tinasanto na sakripisyo nga indaton mi ken ti komunyon nga inawat mi. Iranod da kami iti biag mo ana Diosan. Iti kasta kan kanayon a maikallay sa kamken ka iti nalagda a panagayat ket patauden mi dagiti di madadael a bunga a maipaay ti langit. Gapo ken Apo Jesu-Cristo nga anak mo ket Dios iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Agtugaw tayo a pagbiit. Kararagan tayo dagiti dua a seminarista tayo. Ta into no malam agsublida manen ijay Manila para iti tuloy dati formation da. Ket obligasyon tayo ti mangikarkararag kadagiti agpadi Apo. Ta bumasbasit ti papadin, agsasakit ti papadin, dandani kam matay aminan awanton ti padi. No di tayo ikarkarigatan agikararag ti agpadi. Awanto ti serserbiyo nga acolyte kada mother butler kada lektor ta awanto mo ti agmisa nya. Iso nga obligasyon tayo ti mangikararag, obligasyon tayo iso nga mapandano rabii. Tulungan tayo ida. Kadagitay na yan announce ti parokya no, da maitulong yo financially ingkay panjo opisan tapno maitulong para ti pagbayad pagbiagda ta nayon ti biag tayo dayta nga laygo nya. Into no malam alauna ikararagan tayo mat dagiti kakabsat nga acolyte iti Our Lady of Assumption Santa Maria parokya umay dag recollection ditoy kadwaan to dagiti acolyte ditoy parokya. Maki-recollection ken welcome danto dagiti kakabsat tayo nga acolyte. Nasapay kumata na bunga daytoy nga recollection da tapno napinpintas ti panagserbida kadagiti na ted nga akem ti panagserbi iti Eucharistia. Tumakder tayo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Basta kumamit ken ka.
Agdumog tayo, taawaten tayo, tinadaega pamindisyon. Timan nakabalin a Diyos, yadayo na kay kumaiti amin apagdaksan, ket ipaay na kada kayo asi aayat ti pammagasat na. Amen. Aramidan kumati Diyos asi aanugot dagita puso yo kadagiti paltiing na tapno mapno kayto iti ragsak adi agresat. Amen. Adalan na kay kumati na santuan a kinamanakem, ket tungpalin nyo akan kanayon dagiti bilin ti Diyos, tapno makipagtawid kay tumet kadagiti sa santos. Amen. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo, bumaba ket agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Nalpasin ti nasantuan a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Naimbaga bigat tayo amin, Apo. Agyaman tay ken agagsak tay ti amin na paraburna. Biag na ketinten na dara ken amin na sapay kumakaintay amin agkay sa tisidong na. Amangibunan na iti